Salam. Selamat hari Minggu madi kita. Baik naro menghadiri di Minggu Tasarion nang tu puas na mengikuti secara live streaming si Jabut TV. Silmu mulai parminggota martanyang mahita di boga Sarawata. Amin. Mari Indonesia nomor 27 ayat 1 2 ayat 2 jong mahita. Mari hite goarni debata ama doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goarni tondi perbadia nat mapalahit do tanoon. Amen. Biar mida Jehovah do permulaan ni habistaran maruri hamalon ni roha na sumurung do sude akan na maulausa ho bari tanay ro di saleleng-leleng na haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan nabadia doho pardosa do yang gohami alai do dengi hodo akan namaraposan jalan maporus tuho alani rohami tuho mangasahon asini roham saya unang tulak hami siajolom aku nii leon dihami rohana girgir tumangion hatam asa boto hami mangulahon lomoni roham alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahita.
patit di menggutta sadarion dia nasa kompensi 1126 bidu 2 hatani di bata taha persai jela taha higdakot do ia bibeli ima padan narobi do padan nai baru tung hatani di bata adui di bapata rido sakka ni debata lapaluahun jolma nama pamusatan di Yesus Kristus tatu si do hatani debata maritehite panuluguon nito di parbadia ay nasa surati sinihaton ni debatado jalahasea mamudai mamicang paululion manugunogu di bagasan hatigoran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaun nadinggan nagabidaging dohatai jala marpustatan di bagasan Yesus Kristus marite podaon tau dolod do holan hatan debata nabinoan ni to di perbadia do boy pashaton hurei do padodomuon hureya do padodomuon akta bangso do akka suku-suku bangso tau dolod do asa sude parhalado do ruas hobas praraton barita nauli tau dolod do nasoholan pertohonan marsaulihon alai sude do ruas niuria parjabbar di parbinotoan mangguruon dohot makangguluon hatani debata tau dolodo hata debata songon mual hanguluan dohot ojahan ni pangulaon dohot ngulu halomon di debata namarguna di ganup halak keluarga parunuguon punguan pertangyangan dohot patauon jolmai boy berdialog di sude pasauranna di masyarakat di Portibion taalo do pikiran napa masukon bibeli tu batang ni namate namar lapatan boy paritian na ilaw bongot tuarajaon ni di bata taalo do pikiran na mamakke bibeli law manitiari do patakacon si baranna molorikot di nama jalo jabatan ni baru siya pamarekta boy do pakkan beli songo parhitianna law makajojokon padanna tatula do namake beli law patoloton imasakna atong rek dogogo itu debata lamangulaon naubar tu patik nai ale tuan debata sai pargugoy mahami mangulan no bartu patik mi amin. Behind
satu poti madosatta martangiang mahita. Ale tuan debata nabadia jalana bonar, parasi jala paratun iroa jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masude dosa nami. Dang adong nahu pangasau kami dukun asini roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasau kami tujolom. Dibaheni pasonang jala puli mahami akahinokok ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagan di bata taringot tuhasan ni dosatta. Adong do dihita sitani malim nasonguni. Nahudul samuni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarban ibana do panguluon ro di ujungna akan sadok ro tu debata barite hite ibana. Namangulu do ibana toktong. Asa itingakon nasida. Hasang apa ma ide batana di Gijang. Udul maita. Epistel di Minggutta sadarion Genesian pesalmen sarasa pulusia memuka mes ayat sia 1 saplonom tajama responsuria maritehite aha tarpabotor doli-doli lakana moli paubah-hobar tuhatam. Saya ulu-ului doho sian nasa rohaku, unang tukloa sahul lilu sian akatonami. Nunga hupa job hatami di bagasa rohaku,
asa unang mardosa au tuho. Pinuji maho o ale Jahoba, saya podahon matu au akan aturanmi. Nunga di pajujur akka bibirhon sude akan aruar siapa mangami. Hisaan do rohaku midadalani apa panindangionmu, asa mida nasa hamoraon. Saya pikirku do akka paretam, jala saya berengokku do akka bogasmi. Saya uha hilason do akka aturanmi, dan tagamon haluhaon pahon hatami. Gitu saatna, martua do natumangion hatani di bata, jalan no pioksa. Amin. Tahidako mahaporsetay songon nahidakon do ngatta sa porseaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan nado palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anet di bata Jahoba nasa sadai iman itu buon ni si Maria nabgabea siaton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na may tarpajal do ibana dihaw pinasilang na tuat tubanuatoru dung ditanom na mulak mangolo dari patuluhon na manaik tusurugo lahundur siamu de bata Jahoba amanai paragowo naso hatudosani di sima ibana sogot tutanoon manguhumi halak na mangolo do namate au porsea diton di perbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia doh diasan di dosa doh diatai namandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate doh diangoluan na sora sudah. Amin. Tabigay ma titing na masa duriatta di bugasan minggon. Shalom. Oras malihita sude. Tabigema titing masa di huriata di bagasan mingguon na parjolo guarne minggu ta sadarion ima minggu 20 dung trinitatis doho topik tuani halak namanangihon hatani di bata paduahon peliat tujolo sadarion minggu tanggal 10 Oktober 2020 patu pauta do peliat tujolo laho tu haporluan ni pesta gotilon 2020 sada di hari minggu tanggal 24 Oktober 2020 sada naing patu pauta do pelian tujolo laho tu haporluan ni dana pensiun HKBP patuluhon sermon distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Senin tanggal 10 Oktober 2020 sada pukul 10 WIB
Naeng patupaod do sermon pelayan penuh waktu Distrik Walu DKI Jakarta marhite virtual. Pertanyaan sektor di hari Selasa tanggal 10 Oktober 2021 masuk pukul 10.30 patupaod do pertanyaan sektor marhite Zoom meeting do hot meeting ID naung adong di Huriata. Dibagas ni sektor di sektor tolu dibagas ni keluarga Amang Situa B Simamora Boru Marbun. Palimahon patanakon hatani debata manang PHD di hari Rabu tanggal 20 Oktober 2021 pukul sia WIB naeng patupaud do PHD lansia ni sosohon ma tusude lansia asa riama madohoti PHDI. Di hari Kamis tanggal 21 Oktober 2021 pukul 10 WIB naeng patupaud do PHD Paropuan ni sosohoma tu sude Paropuan ni Huriata Asaria ro madohoti PHDI. Di hari Sabtu tanggal 23 Oktober 2021 pukul 10 WIB naeng patupaud do PHD Ina Deborah ni sosohoma tu sude Ina Deborah ni Huriata Asaria madohoti PHDI. Patanakon hatani debata di patupa Huriata marhite virtual Zoom do hot meeting ID na adong di Huriata. Napaonopon QR kode peduli lingkungan. Songon bagian ni protokol kesehatan lao memperkecil potensi penularan COVID-19 di lingkungan ni Huriata. Satgas Covid ni Huriata nunga mendaftarkan aplikasi peduli lingkungan ni Huriata Gereja HKBP Mamprang jala nunga dapot tabe QR kode peduli lindungi i. Alani ni pabotohon matu sude ruas ni Huriata mulai Minggu tanggal 24 Oktober 2021 naro mengikuti kegiatan ibadah dohot kegiatan lain na adong di lingkungan ni Huriata wajib melakukan scan manang pindai QR kode peduli lingkungan na naung di parade di Huriata di pitu ni Garejata manang di pitu ni ruang serbaguna ni Huriata. Alani tuhita sudah ruas ni HKBP Mampang asa tak unduh ma aplikasi peduli lingkungan peduli lindungi di marhite handphota asa tak baen asa boy di scan QR kode na adong di peduli lindungi. Tajaga ma protokol kesehatan di lingkungan ni Huriata HKBP Mampang Prapatan. Tuhan ma na mamasu-masu. Papituhon Pesta Gotilon tahun 2021 pinabotohon turuas ni HKBP Mampang Prapatan di hari Minggu tanggal 21 Oktober 2021 masuk pukul siawib ima pesta puncak Pesta Gotilon ni Huriata dalata lau mendukung Pesta Gotilon ni di patupado celengan keluarga dohot silua sektor tapasahat mai tu situa sektor ta di Bagasan Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2021 tapatu pado permingguan ni hobar tu protokol kesehatan pinangido ma tu lansia dohot yana kota di toro ni marumur 12 tahun bui ma mangihuton permingguan marhite live streaming channel YouTube HKBP Mampang Prapatan. Pertanyaan Prapesta Gotilon di hari Jumat tanggal 20 Oktober 2021 pukul 10 siawib patopauta do di Gerejata pertanyaan Pragotilon pinabotohon ma turuas asaria mahita madohotisa napawaluhon pemberdayaan pemusik dan song leader di hari Rabu tanggal 20 Oktober 2021 pukul 2 WIB maringanan di HKBP Taman Mini naeng patupao do pemberdayaan pemusik dan song leader
Botoho matu ketua Dewan Marturia, ketua seksi musik, 1 orang pemandu lagu dohot 1 orang pemusik asa ria madohotisa. Nah pasiahon rapot padita hatopan di hari Senin sahat tu hari Kamis tanggal 25 sahat tu tanggal 20 Oktober 2021 marhite semi virtual berpusat di Simenares Poholon Tarutung naeng patupaon do rapot padita hatopan HKBP 2021 rapot padita hatopan HKBP 2021 Distrik 8 DKI Jakarta maringanan di Forest Hotel Bogor dohot tema debatado hatuauku hagugooku dohot puji-pujioku dang mabiarau di enet senje saya 12 ayat 2 rapot padita hatopan ni dohotan ni inang padita Teti Dorinda Stompul STH. Pasapuluhon pembagian sektor di Parminggota pinabotoho matu sude ruas ni HKBP Mampang Prapatan nunga tapatupa Parminggo di Gereja Hobbar tu protokol kesehatan Jala Harorota Songonoma Parsagina. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2021 pukul 7 WIB sektor Tolu 5 dohot 2 pukul sia 30 sektor opat dohot sektor sada. Hari Minggu tanggal 24 Oktober 2021 pukul 7 WIB sektor opat sektor sada dohot sektor Tolu pukul sia 30 WIB sektor 5 dohot sektor 2. Tema Natal 2021. Tema Natal tahun 2021 cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Bandingkan 1 Petrus 1 ayat 22. Ruas Namar Sahid Tabuan Madibagas Satangyata ruas Namar Sahid Bapak Maruhum Panggihutan Dolok Saribu sektor opat dibagas dalam proses pemulihan dibagas Nasida proses pemulihan Amang Panahatan Siombing sektor 5 pemulihan di Bagas Nasida Hatani Debata Asahat Madalan Mutu Jahoba Jala Haposi Ibana Asa Ibana Paturehon Pesalmen 37 ayat 5 Pasapulutoluhon ulang tahun kelahiran Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun turuas ni Huriata nama ulang tahun di Bagasan Samingguon di dohatan di debata di tangan nasiamun do gajang ni umur jala di habiranga do hamoraon dohot hamuliaon podatulu ayat 16 na parpudi parhepengon akapelean hamulateo do nasing nasojinaha di titingon taidama di hadrotas acara na adong di hitabe songonima titing ni Huriata di Bagasan na Saminggon duhatta nama masuk-masuk martangyang mahita debata Jehovah manami na marhabangsa di Banua Gijang puji-pujian Tuhan di pasahat rohanami tuho diiringi jala di dongani hodo ruas ni HKBP Mampang sahat tu Bagasan partikiono Tuhan boy hame mar las niroha di ibadah nami di Bagasan Saderion di Bagas Joromon di kondisi ni COVID natong saya mangarong kami di partikionon alani hodoi sude Tuhan boy martupa boy hami bolas tu ingananon nang dia kadongan nami ruas ni HKBP Mampang natongon noeng mengikuti ibadah sian virtual Zoom pomatong madongani nasida Tuhan di Bagasan akka ibadah asatong di Bagasan las niroha manangihon hatam nanaing si pasahaton di naposom di Bagasan minggu namion alani Tuhan di Bagasan partikianon puji-pujian nami pasahat kami tuho siala godang ibasam dohot asine roham tuhami ganuk marsada-sada Tuhan nang akka pasu-pasu nang pinasahatmu mangido mangelek dohami tuho Tuhan akka kegiatan ni huriam nanaing si patupon nami Tuhan homa na tong mian di acara nami di rencana ni huriam nanaing patupahon pesta gotilon Tuhan mana tong ikut ambil bagian Bapa asa mardalan dengan acara nanek sepatu paun nami asa nang ruas ni huriam marlas ni roha tuktuhi rohana sida Tuhan asa mangalean nabui sileononna laho silua nami patumuan na niula nami di pesta gotilon nami pargogoi panitia Tuhan asa margogo nasida laho mengadakan acara dohot seturut dohot firman-Mu. Oleh Tuhan kegiatan-kegiatan ni huriam tong doh pasaton nami tuho. Pertanyaan sektor Tuhan naing sipatu paun nami di hari Selasa. Di Bagas ni keluarga amang situa besi mamora boru marbun.
Homa na mabayan partikian nalehet akap media Tuhan asa lancar, asa unang adong pangabati di acara nanaing si patupaon nami nang diakap PHD patanakon hatani di bata Tuhan nanaing patupaon ni lansia paropuan ina Debora asa homa tong na madongani acarai Tuhan madok molate kami tuho ala nunga adong ki arni gereja nami songon memproteksi diri nami Tuhan di masa COVID-19 di bangsa nami Tuhan. Homanatong manusoi rohani huriam. Asa disken nasida ki ar peduli lindungi di handphone nasida Tuhan. Nagabedalan memproteksi diri Tuhan. Asa unang hona hami di COVID-19 narongom masa di partikianon Tuhan. Alani Tuhan tuhodo pas tahun nami asa tong ho na mangalian hamalumon Tuhan diamang maruhum pangihutan dolok 1000 sian sektor 4 dohot amang panahatan si hombing siang sektor 5 Tuhan natongon noeng nasida mengalami parsahiton jala proses pemulihan di bagas nasida Tuhan pasu-pasu obat na dipakai nasida dohot alat na pinakai nasida Tuhan marbayan hamalumon tu nasida asa buay marsaor dot hami di aka ari na mangihut Tuhan tuhodo pasaton nami rapot padita hatopan na nipatupan ni huriam Tuhan HKBP se-Indonesia Tuhan nana yang dipatupa di HKBP di Simanares Poholon homatong nadohot di acara itu Tuhan asa merdalan dengan jala unang adong akka pangabat nang di kegiatan pemberdayaan pemusik dohot song leader tuhodo pasaton nami Tuhan asa homatong na mandongani utusan nami Tuhan asa dengan diohotin nasida pemberdayaan pemusik dohot sengli dari gabe bain asa ngapon hamuliaon ni guarmu ale Tuhan diak kadongan nami namar ulang tahun tuhodo tong pahasaton nami las nirohan nami asa tong tabay aka umur nagajang tu nasida tabay aka pasu-pasum tu nasida Tuhan asa tamahami madok ngolate tuho ali Tuhan gudang naik si pangiduan nami boto hami Tuhan dihodo sude alani tuhodo hami marpangucadean tuhodo hami mangalualu Tuhan asa ho matong na mangului na mangalian na hobar tu aka pangiduan nami Tuhan pardosa na gudang do hami ali Tuhan jumolo sesa dosa nami na gudangi asa talupa bimacalo pasu-pasu na nek sahaton mulut Tuhan upasahat tami tangiang do telele namion holan mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus amin horas Mari mahita bupa pagalian sa dabi.
dameni debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Salam sehat ma dihita saluhutna. Horas. Uriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus. Hatani debata nagabe silas niro hatta. Di bagasan tikion himanenet sian Injil Lukas biddu 10 sada. Mamuka sian ayat 27 sahat ro di ayat 28. Injil Lukas biddu 10 sada. Mamuka sian ayat 27 sahat ro di ayat 28. Ujaha madihita tapayutihut ma di bagasan rohat tabi. Dina makatahon hatai ibana di pagogo sada perempuan sian tonga-tonga nina toropi ma suarana ninna mamadok ibana martua ma nama nubuhon jala na pabagotto alainin na ibana ma martua ma hakka na ubege hatani debatang jala nau peopsa ido anggo sahatna dihitana hina holongan itu hatta Yesus Kristus sada sihirimon ni rohata satu kerinduan sukacita kita tanpa terkecuali ganup pita makirim marlas ni roha mertua berbahagia molo sinuku sada-sada hita apa yang ingin kita capai dalam kehidupan ini yaitu kebahagiaan. Dangadong nanggo sada hita mangalusi ba molo padita nami ba toy mak sosoni mak molo dilehon las niro ba moliate molo soadong belas niro hai ba ama si dohonon ngai nama bagian ni ba. Tetapi ketika kita ditanyakan apakah setiap kita menginginkan kebahagiaan atau mendambakan kebahagiaan, satolop do hita madok, yes. Amin. Satolop hita madok, tutu. Hirim ni rohatta mertua hita saleleng mangulu hita di hasyanganon. Kita menginginkan kebahagiaan di dalam setiap kehidupan kita. Nagabe suku-suku dihita hatuaon atau kebahagiaan yang seperti apa yang tertanam di dalam pikiran kita sehingga kita menyebutnya itu bahagia. Marhiti peristiwa manang turpuk tadi pabua debatado di bagasan tikion, apa itu kebahagiaan? Songo dia do nomor tuai. Apakah selama ini pemikiran kita yang menyatakan kita berbahagia sadala dodoh nanay pinatorang ni debata marhite turpukta. Masa ma dihatiai sada pakobasion na pinatupan di debata law pamalupon na marsait dohot mengusir roh jahat. Tanda mukjizat dilakukan, pengusiran setan itu pun berlaku dan terjadi dan akhirnya dia sembuh. Halai aham nama kesugohod disi. Yang menjadi kebencian bagi orang Taurat, orang Parisi, Saduki pada saat itu di dok nasida. Napi natupa ni Yesus silau pamalupon ni imam marhita si Betsebul. Sibul sudah pakai banai. Dang natutu huasa sian debata. Ternyata kebahagiaan pun sada sisi detong nasida kebahagiaan itu ketika dia menjatuhkan orang yang tidak disukainya las dorohana. Mangida halak dan mampu be gale mangida musuna peak imak sada kebahagiaan. Apakah itu kebahagiaan daripada kita? Adong do mangetong kebahagiaan itu dipandang dari ketika keluarga itu segala kebutuhannya terpenuhi.
Molo dia tongibana ekel lasroha toy. Dia itu adalah orang yang berbahagia. HP Roma pangujunani isak tangis mabani bana gabe dang marlas ni roha. Hadong do deba nama dok las dorohana. Kebahagiaan itu dihitung dari ekonomi yang cukup. Dia berkecukupan. Dia memiliki ekonomi yang baik. Saleleng berkat ekonomina adong, salelengi ma dido ibana mertua doau. Tetapi ketika terjadi sebaliknya, adong do deba madok hatuan di tengah-tengah ningolu nami kebahagiaan yang ada di dalam kehidupan kami ketika keamanan pemeliharaan hidup kami terjamin. Saleleng dihasiangan non. Boy do pemikirani masa di tengah-tengah ningoluta. Mertua dohobah mamora. Mertua dohobah gabe. Mertua dohobah sangap. Mertua dohobah burju sudah kaya nakomu. Batu tulah tada doho mertua dopang. Sude akka pinoparmo holong dorohana tuho ijagai doho idongani doho dihetua murbah. Jika itu sebaliknya terjadi, apakah kita tidak berbahagia? Molotung petakang ya nakonna, molotung petakang parumain manang helana, molotung petakang keluargana, apakah tidak berbahagia? Los gebe si hicau demu sih, bereng mana nih sih gebe, natakangan nih, songoni masih 6 menit satu nama godang, songoni mangulu nih, marjaya main na tujuan ini nemu sih. Apakah hitungan keluarga kebahagiaan itu berdasarkan latar belakang atau kehidupan keluarga? Marhite turpokot taidama sada parupuan naro di tonga-tonga ni ulaoni dina dipatu pa Jesus tanda muzizat rang pe godang akan namangicahi bana alerodo sada parupuan nama dok tu Jesus martua mana manubuhon jalan napa bagoto. Berbahagialah ibu yang melahirkan dan yang menyusui engkau. Berbahagialah ibu yang melahirkan dan yang menyusui engkau karena dia menilai pujian itu, ucapan itu disampaikan perempuan itu kepada Yesus untuk Maria bahwa Maria adalah orang yang berbahagia karena dia memiliki Yesus. Sudut pandang yang berbeda yang tidak dilihat oleh orang-orang Farisi dan ahli Taurat yang hanya hidup di dalam kebenciannya, yang ada memiliki kebahagiaan molo marjia Yesus. HP parupuanon memandang dari satu sisi yang tidak bisa dilihat oleh orang Farisi dan ahli Taurat. Ido bay didok ibana mertua mana manubuhon jalan napa bagoto. Berbahagialah ibu yang melahirkan dan yang menyusuimu. Pujian itu menjadi satu kekaguman bagi Maria yang menjadi ibu Yesus dan bagi Yesus yang berbahagia karena memiliki Maria. Halai dan satolop Yesus mengida ucapan atau ungkapan yang demikian. Yesus ingin meluruskan berbahagia itu seperti apa sesungguhnya. Dianakin duduk kami mertua dohoba hala burju sude gelengmu pinoparmu molo takang gelengna didok dang mertua. Apakah kebahagiaan itu dinilai dari sudut atau sisi hubungan antara keluarga? Seorang ibu atau keluarga bisa dihargai karena anaknya baik. Seorang ibu atau orang tua dihargai karena anaknya berprestasi.
Seorang ibu atau orang tua dihargai alana adong di ida ibana berkedudukan nang berjabatan keluarga nak. Apakah itu menjadi ukuran suatu kebahagiaan? Kebahagiaan molo di ida songoni berarti kebahagiaan diukur holan sebatas di keluarga, di berkat, di jabatan, di sukacita, nadong naboi pinatupana, di pangkat, di kesuksesan, popularitas, dan keberhasilan na dietong ibana ima sada kebahagiaan. Alai marhite turpukon neng ubah ni Yesus do. Neng dilurus son ibana dangi gak bisa ada ukuran. Karena apa? Karena semua yang diberikan itu, berkat yang disampaikan itu, jabatan, kedudukan, kesuksesan, keberhasilan, harta yang berlimpah, kesehatan. Ina pinasahat ni debatado tu hitai parsato kinadoi. Adong do batas nai dang kekal dang abadi. Parsato kinadoi unangi gabi fokus muna mabait kamu gabi mertua. Hubungan antara orang tua dengan anak tidak selamanya songon nadidok. Molo adong sada pernikahan didok selamat hidup rukun dan selamat berbahagia didok. Bahasa selamat ribut rukun, ala satukin adong dok ributan, satukin nai rukun mak, satukin nai ribut, satukin nai rukun. Ido didok selamat ribut rukun. Karena di situ bukan bermulai suatu kebahagiaan, karena di situ dimulai hidup sebuah rumah tangga. Berbeda ciki merdongan. Ala nido HKBP mabain bahasa ikon adong proses lau menuju suatu pernikahan. Asabwado boy manada mengenal apa itu kebahagiaan. Bukan di saat mereka berteman, tapi di saat mereka sudah menjalani bahtera rumah tangga itu secara bersama. Sarwasa pikira do, sada tujuan do, manang nadang. Ido didok selamat ribut rukun. Molutung pegawar ribut alani perbedaan harus kembali rukun. Asal mah diingot hatani debata dan jadi sirang molo so sinirang nih hamatian arahnya kembali ke firman Tuhan. Itu didok debata jangan jadikan yang sementara itu menjadi fokus menyatakan suatu kebahagiaan. Apalagi nuaing mulai menurun COVID-10 sia. Pinuji matu hatta tapangido tu debata hasa unang be berulang tahun ni mana alana ngasangai mana berulang tahun sifatan na berulang tahun no tatangnya ko gajang umur ate ala itu saya ada kasuson unang be tatangnya kon asa gajang umurna ba pinuji matu hatta nasa sihol, nasa also akan itu madok bahasa di hari nain nama hami lau marminggu hola di Jawa bosat do hami saya di hari nain nama hami mangida bagas joroi saya di hari nain nama hami rotu sih molo lanalani kopi tondang boy hami cudia mulai tema ala nong di halu jahon satgas covid HKBP hanya baru 2 yang memperoleh peduli lindungi termasuk Mahita di antara salah satunya. Mauldo lau mendapat barcode peduli lindungi. Nuaing kita ngadong, tinggal bagaimana kita melanjutkannya dengan kesadaran dan kejujuran. Alani sihol nirohatta. Ta download download diunduh. Tabay madi hapetai. Asabang nang bema biar hitang anon habirak non. Siamukun non dijulukun non dipudikun non dang biragu hita tertarboto do. Kalau memang kita bisa kita masuk, kalau memang kita perlu istirahat lakukanlah. Covid mulai melandai. Jala oddo nama baik kita dapat tuduhon euforia. Kebahagiaan yang terkadang dipuaskan karena sudah 1,8 tahun 8 bulan kita sudah holan di Jabu.
menjaga-jaga diri. Tetapi bukan berarti molo nungbe dipatupa, molo nungbe ngata taulahon, alai tetap ma ikon terjaga protokol kesehatan. Alana evorion gabe lupa malau memakai masker, lupa ma ikon menghindari kerumunan, lupa ma ikon menjaga jarak. Alani ikon ingotot tado bahwa pandemi itu masih ada, sehingga kita harus menjaga diri dan tetap mewaspadai diri dan tetap harus memakai masker dan menjaga jarak dan menjaga diri kita untuk tetap sehat. Inilah yang harus diluruskan. Sama halnya dengan pemahaman akan kebahagiaan itu. Kebahagiaan tidaklah berfokus kepada harta yang melimpah, jabatan, kedudukan, kesuksesan, kepopuleritasan, karena itu bersifat sementara. Dan mungkin terus ibana memiliki jabatan di kopesiudoi. Dan mungkin ibana terus mamora. Dan mungkin ibana terus mengalami kesuksesan. Songon dari dok martitibe dosa luhutna. Songon sordani podati. Semua itu ada batasnya dan ada waktunya. Semua itu ada limitnya. Halai harta nasihat debata itu kekal untuk selama-lamanya. Sarupa dopat dohanon nani dok mertua mana menemui honko. Songon itu pat dohan ni aka surusuran ni debata tu si Maria. Tikineng seorang ibana mertua maho. Nina. Tetapi kebahagiaan Maria bukan hanya sebatas hubungan keluarga. Alai hatuona dong di si Maria ima alani uduk jala satia ibana di hatani debata, di peok ibana dong hatani debata. Halani kebahagiaan bukan diukur dari harta duniawi, tetapi kebahagiaan itu diukur dari harta rohani. Ima hatani debata. Jalan apa dua neneng dohono marhite turpukta di ayat 20 lalu martua mana akka na ubege hata martua ma akan na ubege hata ni debata jalan no peopsa. Molo nakinta ingot na ijenahan ni paragenda taringot tu kompesi tentang firman Tuhan hata ni debata nung ngamiani di bagasan rohata. Firman itu telah menjadi daging dan diam di dalam kita. Berarti termasuk dohita nong itu buhon songon nadidok ni nomor tuai. Kita ternyata orang yang berbahagia karena firman itu ada di dalam diri kita. Mertua dohita di sini. Halai dakolan mabigi. Didok dison mertua ma akan na ubege hata ni debata jalan no pepsa. Firman Tuhan bukan hanya sekedar untuk didengar, alai ikon diopeopsa. Berbahagialah dia yang mendengar akan firman Allah serta memeliharanya. Ini bunga akan hancur kalau tidak dipelihara. Akan terbuang jikalau tidak terpelihara. Lasongonido hatani debata. Ikon mampu do hitam menjaga, ikut tapeop, jala ikon mampu do ta ulahon di tonga-tonga ningoluta. Tidak kolan holan manangiho kita, alai dohok do hitam mangulahon hatani debata. Mertua napa dua duduk debata imana mertua. Alani dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Tuhan ina manangihon hatani debata. Bahagia dan sukacita ya. Manangihon hatani debata. Ingot hitama. Nah parjolo didok debata mertua ma. Nama nubuhoko. Nah yang didohonon di si kebahagiaan itu bukan hanya sebatas biologis karena itu bersifat sementara. Kebahagiaan itu tidak diukur dari harta, kekayaan, kesuksesan dan keberhasilan atau kepopuleritasan karena itu bersifat sementara. Dan kebahagiaan itu diukur dari sejauh mana songo dia do persaurata maradopon maradopon debata marhite hatanai. Hapa duahon unak kola manangiho kita ale tapeok mak jala taulah mak salele kita mangulut di hasyanganon. Ima tuani manangihon hatani debata. Selamat berbahagia. Amin.
Mauliati rohanami di holi jahuba perdenggan basa hatam nabadia namar saringar di tonga-tonga ni permingguan nami di baga setikyon di paingot todo hamele tentuan nila manangihon hatam nabadiai ajari hamele Tuhan asamar tua hami lau mangulahon hatam nabadia disalele kami mangulu di hasianganon pergogoi mahami unang loas jala unang ganggu pikiran nami ala ni arta ni portibion nama bain hami gabelam dausyakko alai paingok mahami arta nasyakko dole Tuhan ima sumber kebahagiaan itu au di hami asa marlas ni roha hami lau mamake saluhut na pinasahatmu tu hami mamuji pasangapon goarmu nabadie dang be madabu hami tu bagasat dosa dang be hami madabu tu gijang ni roha alai pakyon nami masaluhut nai lau mamuji pasangapon goarmu sesa nasa dosa nami marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 20 walu ayat sada do udutna uhut tapasahat peleata di bagasan elas niroha lau mangurupi ulaon pesta gotilon dan naeng patupota di tanggal 30 sada Oktober tapasat mai di bagasan elas niroha. Datang yakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang odo haroroni saluhut si leon-leon na denggan dok nasa ulibasan na mauliutus upasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabiwab na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasea kami pelianon patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni si leo-leo mi tuhami asal lam girgir hami medok mauliati tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
hami na di Banua Gijang, sai pinarbadia ma goarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tonga onsongon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan na merdosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim.